Itum 20 ST Vothatlangso LAC pen labangso a-rally non malomso pen ilitum chengponpo. Lapen ilitum asar, ilitum chinghonnei asar, Kathar sar tame non malomso pulote ladak ilitum party office athengno nanglepo. Lapen homosti sirkep arat atum, Amri pen chenglok, Chinthong, Amreng, Socheng, Bithung, Hamren, lapen Duar Amla, kadokave constituency pen tame nangle aphai si ke-onglo pusi birta longlo, lapen non vangbom atum tame dolang, sita ilitum inghong re sita ilitum der ong-ong tahailo. Lasi non ilitum sar nanglele ako. Pini labangso a-rally along, laphan paklang pani labangso mati ya. Protest rally along nangkachetongdun APHLC asongja IT cell lo de lagai. Central Committee pen chenglok, Vothat LAC pen chenglok, Howraghat LAC pen chenglok, Bokajan LAC pen chenglok, lapen Diphu LA pen chenglok. Alanglitum nangchetongdun aphan neli ahin pen tame alomso kapachini aphan neli apor enponpo. Lapen ilitum paderdepin pen ilitum jongsi nanglelo pulo tangte pini ingsamjin pen peaceful pen labangso rally ilitum pachunponpo pusi neli ning ponlo. Lasi aphrangsi neli kadokave aphan isi diya si chohang tunglo. Athe ilitum porphai kethom pensi labangso rally kechengji aphan ilitum chesikponlo. Puvoiphit sitame Chinthong pen asonson, Amri pen asonson, lapen ha Amreng ason pen ke heloving pensi kevang amatsi derchet ason dokoklo. Lasi nangtum aphan tame diya chohanglo. Lapen ilitum labangso rally prapjin pen ilitum pachun unji pu neli ning keponlo. Lasi pini ilitum kopai keme Central Committee pen tame nangkachetongdun do, lapen non vangbom ta do, lasi non kachetong an neli nanglitum athengno pachinipon ingtung. Aphrangsi neli pachinipon ingtung lake ilitum kachinghonnei Organizing Secretary APHLC along Central Committee, ilitum asar Kursing Timung, alangliphansi rat athengno chepachini aphansi neli apor pilo. Adunthu ilitum asar along non vangbom atum dolang, non ilitum along nangkachetongdun lake Daniel Teron, Secretary in charge, Korkanthi constituency. Alangli ke Howraghat lo. Adunthu ilitum along chetongdun do MS Tokbi, President, Dhansiri constituency. Alangli tame rat athengno kevangji aphansi neli choningri ponlo. MS Tokbi, President, Dhansiri constituency, alangli vangbomlo. Tovar pek. Clapping, clapping. Clapping. Neli henang pen bang jeng pun pin. Alangli henlo MS Tokbi, Dhansiri constituency. Alangli ke employee lo ke retire lo, ranger. Adunthu neli chohang pon ingtung Women Wing pen tame kachetongdun do Howraghat LAC President, Resika Milikpi, alangliphan tame rat athengno kevangji aphansi choningri ponlo. Ni. Ta cholo bohong. Lapen ilitum dak 20 ST, 20 ST Vothatlangso angkang secretary ta do. Bharati Tissopi, alangliphan tame dak an kevangji aphan. Women wing. Women wing pen lo de lake. No, akimi. Kimi lo. Kimi lo. Pu commissioner ta dolo. Amreng, Amreng asor lo lat kim ke? Secretary Vothatlangso LAC. Kimi lake. Lapen ilitum Vothatlangso LAC along. 20 ST Vothatlangso LAC ameiphu abang ke neli amat chinilo tahai lo. Lapen ilitum along Vice President Longki Timung kehai. aphan tame. Ave bo. Longki Timung. Rilang bang. Dolo, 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 dolo. Backward track along lo, forward track lang nang. Ya, de, Timung tanglo. Adun thu ilitum Vothatlangso LAC along General Secretary Goneswar Rongphar, alangli ta stage along ante ateng do punang ko. Lapen ilitum pini labangso a-rally kapachunji aphan LAC pensi homosti sirkep aphan birta palelo, labangso ateng pensi homosti along president secretary agency a constituency tin pen tame alanglitum an ke alanglitum nangkele aphan bor-ilo, lapen alanglitum women wing atum lo latum, an mele tame laso angbong tame alanglitum nangpaledunlo. Lasi neli aphrangsi constituency sirkep a president secretary atum aphan neli hangpon ingtung. Amri o Duar Amla pen nangchetongdun president secretary alanglitum aphan banghini aphan ta neli hangpon ingtung. Longki Timung ke haidak dolo, secretary Indro Tisso alangliphan tame aphrang kehanglo. Adun thu Amri constituency pen a president secretary Carlin Ingti, president lapen Richard Hanse, alangtum banghini aphan tame chohangponlo. Kalite former president Rolling Stone Kathar, alangliphan chohangponlo. Acha, ring ring nang. Tutlak nang de, cherpon tu. Alangli helo Richard, secretary. Adun thu neli hangpon thu ingtung, Chinthong constituency pen a president secretary kalite nanglitum a representative banghini vangpo pusi neli ning theponlo. Chinthong, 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 Chinthong. To, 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 pekha, pekha, pekha. Tor, pekha. Chinthong, Chinthong constituency. Longki Bongrung. Alangli helo. Vice President Ramsing Teron, Chinthong constituency. Adun thu neli hangpon ingtung Socheng constituency pen nangchetongdun a president secretary. President ke Bida Teron, alangli helo. Secretary abang ke Chesterfield Kro. Adun thu Rongkhang constituency a president secretary. President ke Jonathan Ingti Kathar, lapen ilitum secretary ke Daniel Ronghang. Alangli hala. Asai dokokpon alangli vang vanglo. Adun thu Bithung constituency along a president secretary Ojit Timung, president, secretary Khonsing Teron. Alanglitum aphan tame hangpon ingtung. Rat apeng lo. Kopili, adun thu neli Kopili a constituency pen a president secretary aphan tame rat apeng lo hangpon ingtung. President lake Bikram Rongphar, lapen a secretary lake Beren Bey. Alangli helo Beren Bey, secretary. Hamren constituency a president secretary aphan ta neli hangpon ingtung. Moniram Teron, president. Mohon Teron, secretary. Chetongde ma, lele la. Amreng constituency aphansi neli hangponpo, isi lo ho. Lake Lovelison Hanse, president. O Lovelin Hanse, president. Lapen secretary James Phangcho. Alanglitum banghini aphan tame neli chohangponpo. Lovelin. President lo, alangli. Lapen 20 ST Vothatlangso LAC along assistant secretary ta nangchetongdun. Nobo Kanto Kathar. De ha, kardom sada. James Phangcho, alangliphan tame rat ateng lo. kehang ponlo. Kardom ho. Lapen 20 ST Vothatlangso LAC along youth wing do. Youth wing a-president Davidson Bey, lapen a-secretary Chesong Bey, alanglitum aphan name rat athengno chepaklang aphan chenong. Oh, thai nanglang ni. Assistant Secretary Vothatlangso along, Habe Lijang Ingti, alangliphan name chohang ponlo. Rat athengno. Constituency Howraghat LA pen. Assistant. Vothatlangso LAC along Assistant Secretary, Women Wing, Rani Teronpi, alangli nangchetongdun ma ho? Oh, Rani. Puho, puho. Rat athengno. Chohang ponlo. Tangte, apor ta dolo apotsi neli kadokave aphan abangke pachini-et ke un-edetpo. Lapen nelitum pini abangke formal pini program meeting pu abang ta kalidet, isi protest rally si along, lasi apor enpo un-edetpo. Lasi non abangke, ilitum labangso rally chengji ako, kopipi aputhak ma labangso ilitum pini kachesong pon. Labangso alam ithi thini ilitum Central Committee pen tame pajai pon, pajai ponlonang. Lapen ilitum asar jongsi nangkelelo pulo tangte alangli pen alomso minute 5 bak labangso kachesong alamthe jai ponpo, lapen lote itum rally cheng ponpo. Lasi non neli inut pachini dolang ho. Oh, Hamren Town Committee along, President, Secretary, alanglitum aphan tame rat athengno chohang tum. Cleaningson Ronghang, President, Tennyson Timung, Secretary. So, tangte pini, labangso Lasi ilitum mo rally tangdet abangke dak ilitum vangpo, pajutkokpo. Lasi non neli rally alam si thik thini thanpo. Ilitum Central Committee pen puthot pathan lonang, neli just la isi ilitum keklem kedam pon nangji ma labangso chotpo. Pini ilitum labangso rally lake isi ingsamjin nangji, democratic aron ateng pensi ilitum labangso kachesong. Ilitum violence ilitum klem pon nangne, male lapen bang aphan kopine kangton kangthi lason ilitum hang pon thap nangne. Ilitum koson ma slogan kehang abang doji, ilitum labangso seme mate slogan laso atengsi kadokave ta hangdun chot nangji. Lapen ilitum tovar bang bong tame ilitum discipline do nangji. Discipline do pensi ilitum labangso a-rally pachun pon nangji. Lapen, kadokave aphan ta choningri ingtunglo. Ilitum labangso rally dak pen cheng ponpo. Lapen ilitum aphrang, ilitum mane kejapon atum dopo. Laso ateng pen dunsi mo nangkapajutji ta kachington ta la ilitum party office athengno along ansi kadokave ta nangpalipet nangji pusi nelitum nang pachini pon ingtunglo. Lasi non abangke ilitum Women Wing Howraghat LAC pen ta nangchetongdun do, lasi neli alangliphan alomso apor pipo, ladet te ilitum Central Committee pen ta, pen alangliphan tame ithe theni labangso alam kejai pajai aphan apor pipo, laso pen ilitum sar nanglelo pulo tangte labangso rally ilitum cheng pon pipo. Lasi non neli Risika Milikpi aphansi minute 3 bak alomso alam kejai aphan neli apor piponlo. Chorolo, neliphan pini labangso rally kepipon along neliphan lam kejai apor nangpipon apot alangliphan choropiklo, Vothatlangso president aphan. Lalo ilitum so-arlo atum pi apotsi pini lapu-an ilitum kethurdun nangkok ma, kachesongdun nangkok ma, lake emethang akesung chechini pamesenlo. Sungpik an bonsetame ilitum chesongdun nangkok pi apotlo. Methang alongri longpat kejokjedet along anta kachelongledet ajoksi ilitum la-an akesunglo. Ilitum si chechinilo, so-arlo atum si chechinilo. Isomar aphan kachinghon, ko-ansi kachinghon abang sitame lapusi ilitum alongri longpat kavedet ajoksi pini, ilitum asomar sitame ahem ari chibi kangkok sitame achar an chongta damnang. Achar an chongta damnang pen pini komane ke hem chevang longledet. Komatne ke keso pen hadak amat achan dam ijui. Lason sitame dopiklo, lake ilitum so-arlo atum alongsi ningduklo. Lasi ilitum jongsi labangso akesung pen chepajokji pulote, ilitum un-an pen ke ilitum chesong nangji. Ilitum aphan elangrok, so-arlo atum aphan elangrok. Chu kedamtang sitame Mariam Rongpipi sitame ko-an ya areng keso, areng ahu keso lake pi apotlo. Emethang alongri alongpat ilitum Sixth Schedule aron ateng pen ilitum cherai longledet. Lapusonsi ilitum sungpik anlo. Lasi ilitum non ilitum aphan kejapon Central Committee asar akehai J I Kathar sir, alangli mesen mesen alam ilitum aphan kethanpon. Pensi pini ilitum emek phrangdunlo. Emek phrangdunlo lapen kachini ajakong kethedunlo. Laso pen ajoksi ilitum hem arlo dojoi pen sitame pini nangdulailo. Lasi chorupiklo, nahok amei along sitame so-arlo atumsi amahang chetheklong, bisi amahang chetheklong ke so-arlo atum aphan. Lasi so-arlo atum kebardun asong lo pulote, laso asong ke haivekpo, haivek si haipo pusi ning chethelo. Lalo, lasi un-an pen ke hem asai le do-o sitame ilitum chesongdun nangji. Pini sitame neli sitame nangdun un-edetpo ma ko-anlo. Bonsitame nongve ingting kukji pu ajoine neli an han anta chotun kangjaplo. Tension amatsi avelo hem kedam ta. Un-an chesongdunpo. Lalo. An pamen chekang-et, han pamen chekang-et, ajo aphan anta dip kangphlirlo. Thangta nangpu abang avelo. Lalo. Lasi so-arlo atum kachesongdun apor ave, so-arlo atum dun un-e pu ke neli ke pachopai ma pu. Neli ke un ta. Neli ok ta rengnolang. Lapen ke hem asai hem ta nangdopi abang avelang. Ani sita oso chevandet. Pini ta oso nanglangpi abang ave sitame adon kaprek aphansi neli pukanglo. Ne so nanglangpidun tha. Ne nangto apharman ta si ne kachesongdun pini. Lasi ne so nanglangpi kangtha, ne hem nanglangpidam tha. Lasi kanghu atum aphan ta hedi inghu pon the ser pote ne kechoroji pu abang. Athe ne khei longri apharman si ne kachesongdun mati. Latum ta ne bang ave aphi ne kechonghudam pulote alanglitum aphan choropiklo, kachonghudam abang pulo. Pima kecho. Lalo, longri apharman ke ne kachesongdun ke ahokpet mati di. Elongri elong pachelonglo pulote lahenlo. Lalo, lasi ilitum asar apo Central Committee pen kevang asar alangli jumesen jumesen, mesen mesen alam ilitum aphan kejaponji, lapen ke pu LA a president, Bothatlangso LA a president sitame akehai, Hanse Sangho sitame alangli chepangtang kring, alangliphan ning chethepik, lalo, alangli arjap thip ajoine si pini kangtanglo lapu-an, lasi alangliphan choropik, lasi ne alangliphan, alangli men pen slogan nanghangponji, labangso along neli pi nanghangdun tha. Bikram Hanse long live! Long live, long live! Bikram Hanse long live! Long live, long live! Kursing Timung long live! Long live, long live! Kursing Timung long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC asong japo asong japo long live! Long live, long live! Kangtong, ini lam. Secretary mana? Hala bang secretary abang lo, ini lo pan secretary. Komen eh. Choro ilitum ni aphan, alangli heloving pen Howraghat LAC pen tame nangchetongdun pen labangso rally along lam nangkejaidun apot. Dongkamukam chairman hai, hala gaonbura pulo. Apor enponpelo. Alongso neli ahin pen apor enponpo, laso aphi ilitum Central Committee pen lamthe jaiponpo, laso ilitum rally chengchekpo. Pini ilitum kopi apotsi labangso rally kedo nangkok ma, labangso aphuthak neli thanponpo, je Central Government non kedobom BJP RSS government atum non labangso 2024 election jongsi alanglitum chepahai pen government form lo pulo tangte, lake non la Uniform Civil Code labangso a-bill mate kapapass aphansi alanglitum klemponpo pu lake cheparai-etlo. Jongsi Uniform Civil Code jongsi ilitum cheparaipon Parliament House along BJP RSS atum majority pen papassdet le pu tangte, lake ilitum khei aso atum anke lake ilitum adhormo abangke virchok hangjangpo. Kalukson naiji lake non aron barim keklembom adhormo atum, aron barim keklembom adhormo atum ke Uniform Civil Code jongsi vandetlo pulote, papassdetlo Delhi along pulo tangte, lake ilitum ladak kanohok ke aphrangsi ke ilitum aron barim adhormo abangke avedetpo. Jongsi Assam along, Karbi Anglong, NC Hills angkang jongsi aron barim adhormo virdetlo pulo tangte, ilitum aron barim adhormo ilitum kachiri damji ha Australia damde longlang ma, ha New Zealand damde longlang ma, ha London damde ilitum longlang ma? Longle. Longlelo kedi? Longle. Lasi ilitum aron barim atum an tame Habe Pinpo pen chenglok, Karbi Recho pen chenglok, kadokave arat atum anta la Uniform Civil Code abangke papass longledetji aning aphan ilitum klemdun nangji. La jongsi klemdunji pulo tangte kopilo klem nangji ke, ilitum kekroikre asai jongsi latum keklembom aparty atum aphan pahaibom pulo tangte ilitum khangdun un-elo. Lasi BJP aphan jongsi paremdundetlo, Karbi Anglong NC Hills pen paremdundetlo le pu tangte, ilitum APHLC pen kehai a-candidate ilitum asar J I Kathar tame la Uniform Civil Code aputhak ke hadak ilitum apharman kakham khedunji ajakong labang chelongpo. Choi kedi? Lalo. Lapen adunthu ilitum labangso a-rally ilitum kedengpon nangkok abangke Assam Meghalaya border along ilitum APHLC atum pubomlo je give and take labangso policy ke withdraw nangji, lake nelitum chedondunde pu ilitum ningje-etlo. Lapen Assam Meghalaya along non kachekurmar asai, Karbi Khasi hem me kachekai, kache-ap, kachethu, kachethap lahai asai kephonang, lake government atum, state government atum lapen Bongo Sena atum ketoi pensi labangso asai abangke nanglerok. Athe ladak border alam ave. Border ke ha 1951 Survey of India atum kademarcate ateng, halabangso ateng henlo ilitum non ta border lo. Halaso atengsi non ta donangpo. Sita pini arni Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma lapen Conrad Sangma, Chief Minister of Meghalaya, alanglitum kachingvai kachingsai pen labangso suluk sodak asai abang hadak dokoklo. Lasi labangso suluk sodak lake non iruihet alam kali. Chiklo jon phli pho tanglo non. Pini arni anta Team Karbi Anglong under the leadership of Tuliram kachekrong. Laso leadership kachekrong pen alangli hadak kachingvai kopi apotlo? Mate alangli matha ma Meghalaya border, Langkeroi, Tapat, Rongpangbong, Mukroh pen chenglok, lahai hui jo tame hala Manipur along ason achiklo kangthim kangthim, kachethu kachethat, here kevai pen kache-ap, lason tong alangli aning kehang ma? Lasi neli condemn ingtung labangso rally pen, peace, unity and kopi ma prosperity, victory. Alanglitum labangso program kedeng ke lake ilitum khei aso, khei inglong aso atum aphan nangkapavirji a-program lake. Jongsi peace do pulote Mukroh along non, Langhemphi along, Tapat along, Jopadak kopi along dak non kache-ap re. Pi apotlo hem me chekai re, peace do pute. Victory pute konatlo victory ke ante? Pini arni victory komatlo? Karbi Anglong pini victory ke Bongo Sena atum, RSS atum. Pi apotlo ilitum inglong aso atum aphan victory nangpipedet? Alanglitum pulo, alangli lahai hui a-program kedeng, lake ilitum khei aso aphan nangkelangrem, nangkelangsot pensi labangso program ke kedeng. Pini arni alangli amek renglor chethekdun lorlo Mukroh along. Bidya Sing Lekthe alangli apran kedam nanglo. Kopi apotlo? Ilitum forest kacherai, border along alangli kachepangtangdun apot. Lahai hui atum aphan alangli man pipelo ma? Inut a-CEM Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council along a-chief, alangli man pipelo ma alanglitum aphan? Lasi pini ningduk labangso rally ilitum give and take kekroikre lapen border along tribes hiyan nangkapachebong asai abang non aman nangpangton nangpo pusi ilitum pini appeal ponlo. Lason thakthaksi ilitum Karbi Anglong angkang arlo abangke Sixth Schedule aron pensi kachari. Sitame pini arni ilitum aphan ladak Panchayati Raj a-system mate hap kengsang ajo kachari ning aron ilitum Sixth Schedule along nangkachari aphan nangkabor-i. Pini arni ilitum chohanghe, VDC mate TVDC atum nangji pu chohanghe, ilitum kenangvekji ke Servan kep, lake 125 Constitutional Amendment 2019, hala Delhi Parliament along tame table tang a-bill lo. Labangso bill atengsi ilitum nangji. Pini Karbi arong ilitum, komane arong asar kapangtangji aphan ke ilitum aphan Servan kep amen si nangji. Pini arni ilitum kopine a-TVDC, tha VDC amen ilitum ke-irji akam ave. La isonlo. Lapen ilitum ka-demand lake Articles 244A, ha 1969 aningkan APHLC pen kevantang Article 244A mate Autonomous State, labangso Autonomous State National Party atum nangvarpi jor puthot APHLC atum Karbi Anglong NC Hills pen non kachehangthu ajakong lalo isi ke. Lapen adunthu abangke ilitum Panchayati Raj system kenangne, nelitum aphan rong asar habe pinpo kapangtang nangji pulotangte nelitum aphan 10000 ajakong nangpinoi, laso ateng pen Constitution 125th Amendment 2019 Lok Sabha along katebul tang, halabangso ateng pen nelitum aphan nangpinoi. Lasi pini kachesong angdeng a-point neli than puithuilo, la-anlo. La kadokave tame nangtum ning chipipo pusi neli ning theponlo. Lasi neli lam pini pajutji ako neli kadokave aphan tame rat aseme ilitum dengpon sinang, neli slogan hang pen nanglitum nangtaramdunpo lapen placard tame nangtum chirumpo pusi neli ning theponlo. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Sixth Schedule long live! Long live, long live. Sixth Schedule long live! Long live, long live. J I Kathar long live! Long live, long live. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Karbi Recho long live! Long live, long live. Karbi Recho long live! Long live, long live. Longsing Ronghang long live! Long live, long live. Habe pinpo long live! Long live, long live. Rong asar long live! Long live, long live. Hemprek longle thik! Netum sangse! Hemprek longle thik! Netum sangse! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Chorolo, lasi non neli alomso aphi neli Central Committee aphan piponpo, ilitum Organizing Secretary Kursing Timung kehai, lapen ilitum asar jongsi nanglelo pulotangte ilitum rally abang chengthippo.